Niyasaba ukuthandana nalengane kungesaba mehlabantu. Niyasaba bo, niyasaba mehlabantu. Niyasaba ukuthandana nalengane kungesaba mehlabantu. Niyasaba bo, niyasaba mehlabantu. Niyazi yangithanda mntana muntu, niyazi yangithanda mntana muntu, niyazi yangithanda mntana muntu, kodwa hayi phambi kwabantu, mina ngesaba mehlabantu, kodwa hayi phambi kwabantu, mina ngesaba mehlabantu. Kodwa hayi phambi kwabantu, mina ngesaba mehlabantu. Kodwa hayi phambi kwabantu, mina ngesaba mntana muntu. Njalo ungibona ufuna ukuhamba nami ngesaba mehlabantu. Njalo ungibona ufuna ukuhamba nami ngesaba mehlabantu. Njalo ungibona ufuna ukuhamba nami ngesaba mehlabantu. Njalo ungibona ufuna ukuhamba nami la ngiyakhona, kodwa ngesaba mehlabantu. Njalo ungibona ufuna ukuhamba nami la ngiyakhona, kodwa ngesaba mehlabantu. Njalo ungibona ufuna ukuhamba nami la ngiyakhona, kodwa ngesaba. Zamagwaza ayema zamagwaza eleni yowa zamagwaza eleni yowa
magwaza yema. Ayo. Zamagwaza leni yowa.
uthi wena uthi wena sima ngoba ixesha lobana sifumane eza ngomso zizodwa namhlanje funeka ulonto umntana uzikhangathi akatyanga Okay, masingena ke kaloku oko besiqhuba sonke imishanga sifikile ke ngoku le nto sigquma sonke soyibeke entabeni idla ngobakho ke imikhwa eyahlukahlukanayo equka ukubiwa kwezinto. Sihalela uva ke ngoku singamakhuma, singamampepha, singamakhoco, singamayirha, zonke ezi zijuba zisentukuthi namanqamusa ukuba ingaba umntana lo wethu sizezizitwele ebephetheke kanjani, ebeziphethe njani yena phakathi njengomntana. Abantu kuyakutyalwa kuthethwa nayo ngoku ikwekwe ingena apha ebuhlanti kuza kwenza into ezimele zenziwe ikwekwe xa ibuye entabeni kuthi ngomso ngexesha elibekwe ngala mathi ithathe izinto ngicela loo nto andalima ndenza umthetho zalwa nini? Vulela
Sizama idemokhrasi yesiXhosa. Sizama idemokhrasi yesiXhosa.
After 2 hours from now. You? Just 1 hour. Yeah, Just 2 hours from now. Uba nayenza nto nawupeya ithenda yam le. Xolo tata. Xolo tata. Xolo. Andani bandibabuza. Nangimandi bandiyabhanya. Andazi noba shimali. Ibhongo labafana. Ibhongo lotata. Igibena lonto apha. Gibena nalonto apha. Kuba ngoku ndibona sinabafana abalaba phakathi. into ebanga sibe phantsi komnqobo siyayazi asibikho phantsi komnqobo sonke kodwa ngesizathu semozulu sithe masibe phantsi komnqobo sathi bona mabakhe elahlela le nto kukho elahlela babodwa bazihlalani anirhabisani nabo hlani bekunganjani xa besinocela phaa kubo sithi sisebenza nje sibe siqhutya ngamatala Ndifundisa nguvisilenzi nam. nantsi ke landelayo bekunganjalo hamba ndiyele because besilungise ngenye indlela sathi ndivukele kwengqama kwam
asambe ba Yamza, good DJ Yamza, DJ Yamza, DJ Yamza.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Lisa. Happy birthday to you. Happy Wadlala uMr. Mzala, wadlala uMr. Mzala. Sala caps. Silapha emakhumeni.
utshwaleni ke komnombo wakhe usuka kumatshakeleti play baphuma boma e-Ive baphume e-Ive boma ekhowa lendlu ke iphuma ekhowa senzela kumntana asibambe kancinci ezizigaba uzawuye ezifunda sidibana apha ke ngokwenza sizawucela amazwi obulumko apha kodade sizawusebenza ngodwa sizawucela itshayelele angene emva koko singene emampesheni uba bakhona bakulonile sinike bakulonile ukuhlala kungene ke ibuye mna njengoyisa ubeze bathemba nani bantu abalamene naye nanku umntana esimenza indoda ndimnikela kulunti ehleli umthwanya ngokwakhe kanikwe ke amanzi sihlale ngokobudala bethu ndina abafana abahlala ngihlale kakuhle eziza kuthi zaseledife zizawuxakeka ke ngokuba zingafika zindala kunabanye umhlaba uzakuthi sole into ezithule sokolesha thatha benohlala lazo amanzi uzasemakhumeni bambathane abacesiwe kwamashaka linene elithethwa ngundaba elithi kahle njengenkulu yomzi omncinci ukwenzela uba athi lonke naye angenzi umanza kuwe ayiyo leyo phethuzi teka uphuma pha esuthwini uye phofu uyinikiwe nangoku sayinikiwe induku inokususa umbethe xa uhambe kwenzela izinyazelo zincakenza manje apha kwazi ukuthetha amabe manintsi once abe manintsi ayabhidisa andikusuki sithetha ngawe nje nobana xa ndithethe apha Budlelwane mntakazukile seba umzi kazukile uziwakhe ungabi inyoko edibana nomzo sokugqityiwe itinto zonke sezikhona apha ekhaya ndiqala phi na kukho amazwi endiye ndiwathanda uwasebenzisa amazwi athi focus ntoni oyenzayo mpuma uba ngabo ufokasile kuyo manikwenzele nje umzekelo ocacileyo ikhariye yakho ukuba ube ngumntwana oyindodana phakathi ekhaya ayokhariye unayo into ubuzibekele yona ebomini bakwa mna ndizafunda ndiba into ethile kuloo nto ufuna ufundela uba yiyo ungatshintshi into and you must focus
focus in your life and also strategize ubakho ngohlobo olusuka wena hayi uhlobo olusuka hayi uhlobo olusuka omnye umuntu ngaphandle ubomi bakho uwe ubumnandi bakho uwe ukuze uzumeke lo mzi uwe ukuwa kwalo mzi uwe ngabona ezinonga kamnandi uzozilwa apha ekhaya kuyo nanti akatata ithi ke loo nto leyo imizi yomibini kuthiwa izawuma iqhaqhaze ibheke phambili ikwenze into yobana xa singena nangawuphi nomzuzu sikwazi uyazinaa imizi yalapha ekhaya zivuleleke mzima kungathi ngenxa yoba uyibe indoda yofana lakithi udakho ndakuyona ondilile i-40 rand uzithenga imoto ngosimakhulu Andando ngizozayithetha mfana. Andikhange ndikubone. Abantu abangengobayithi babona ukwazi kangubekho. Zingabikho kwezo. Yabona nje kuhlela zokwenza into. Asizelanga ngoku. Uthatha amazwi amabili amathathu wafaka njengelahlo. Into yokuqala endizayicela kuyo njengoba uyikwethu singafuni singeva nto ngawo. Ungakulinda usive nto ngawo. Oh, sinolusa ni-right. Lethi nikwalo itshintshe. Laa nto ithethwa phaa kulaa nto ukuthi ungakhathaleli la maxesha. Anomona la maxesha umswambe etywaleni. Umamele ezazithuko zazifumana. Sinolusa ni-right. Suka kwimfaka. Ose nimoshalele tu into zalama. Into ekufuneka uyenze wogqithile umntana utata umbhejele okusebenza umana nje besebenzile kho lo mgubu zonke nto zikhoyo zonke nazo ezinye zimile imfele imoto ezindala into wena ubhejele uba mawugqithe kuloo ndawo ngamandla ubona ke kanjalo uma ugqithe utsho nokusebenza utata uyakulinda ugezele utata azange abe nayo zange ahambe elanda iyivala into emoshayo ulanda iyivala ubekise wenze ungalingi ungakulingi kuma phaa kokwethu ugcina imali
Ngisekushe liwifumene. Ngeke zimali. Into echaywayo ungayichayi. Ngoba liseni ke wayichayi. So that. So I'm the bad. So I'm the bad. What? Yeah, but I'm not. Kangamanje akusoka ndisuke ngizithenge yona. Yasingeneni ke bathembu ukuba ukhona Ikwekwe. Ikhangathi. ngibanga umzala wakhe kangathi. Mama ngibulise maphuma. Kanti ngomuntu othandayo ukuthetha. Kodwa noko ndinaye umuntu ababini asele bengaphambili apha. Noko ke ndilungele lokuthetha ngicebise. Mhlanje ke Budlelwane ke sibene ngawe. Utata wakho. Hayi. Udala ke kwami sikuzo. Uphila ukuzibonela. Umuntu ozakwenza kubebhetela yeke uphila ngokuzibonela izamabhuku. Kodwa kokuphila ke ngokuzibonela wenzile. Uyabona okwakho ke ukususela kule ndawo. Ubheke phambili. Umnina wapha kumaphuma onke. Zaba ngabantu abangenayo, bazibonga kunani. Umuntu okwazi ukwenza mbethile. Izaba nguwe. Bezothetha kakhulu ukuthi. Kodwa kubalulekileyo kokuthethwa yakho. Mamele khona wenze. Izinto zazifumana. Andinayo ke mnimani. Ubunika mnithoka ngokusho bakuyilo hamba lithathe layiphaya akho abantu kunethiwa lebusha andifuna uhamba phela nabo ukhombe ushashikayiso ngoba uzenze ulange izambe nike linye kanti into enye bithoka izala u100% not 90 leza kunike linye ithoka bekunike linye ithoka uxhomeke kuba uwalandela ungakhompithi notata yakho xa sisithi wenze ngapha yakwa phele kule ndawo yena susela wena ubheke ngapha ngasehla uqhithele indawo ezakho ziziphinda ukuze uzilandele uzijonge ngapho ukuphila akunika lithokazi lokho uzawuphatheka xa ibheke phaya komali ezemali andiphethanga mali kangathi ndizathatha pha emotweni i-20 yakho ndiyabulela.
wasemakhumeni wonke umuntu okhoyo ngumlisa Phambi ndivale ke bathengi. Phambi ndivale uninosi. Siyasevala ngaphandle ngiyongeza. Sabajonga bathana amaxesha ebhodi. Ngoba saziwajonga waseqaleni. Apha eMambatha wena nyana uqonobuya ngazo abafana bayakwazi uba ndithetha nale sizibananazi fana ukuthenga awundazi nomndazi ndazi utata ndazi izithonga zam umalume bam nalapho ndisiphangela khona lapho uzuthi ukunalo ithuba lokuba uyothatha uye wafundiseni kulapha ngendlela uthi wawuthethe ngethokazi ube uthele kakuhle akusandokwela ngoba after 2 or 1 good ngomtye ngawuteni soka ngemambatshana unyana elo thwazi lebhokhwe elimhlophe inkosi kakhulu masiqaphele nje ukuba apha kule nkonzo yesintu ufikwa xa sizawubeka ufele lwesintu kona siyazi ukuba kukho umsebenzi obukhona omalunga so sathi ke masithi chuka nifika ke ngoku sekushiyeke izithethe ezibini mhlawumbi singayenza inyoba mntakwethu mhlawumbi singayenza inyoba kuba ngabantu abangenayo ukuhlala nelali phambi uba sibe boba bokuhlala nifika inkwenkwe siyifake ehlanti uba siphepha into uba u-12 abethe singekaqhutywa nifika ke xa inkwenkwe izawuphuma sisithi makuphoswe amanzi akuyo belizawuba ngokugqibela uvalo phambi koba kuthethe ulungu masisikele unina le meko singamakhuma athethe ze sifumane noba bambalwa ootata apha ekuhlaleni ndanduleke ngoku siqhubeni umntu Budlelwane ukhona umalume wakho apho soka kwisonto ungangabaqapheli bona kodwa bona bayakuqaphela ushiye umcimbi wakhe ndinikela kuye ke umnqamsa kuba abe neliso okokuqala sibali yakhona ke indoda endinceda ibinengxaki yayo sajikela kuloo ngxaki yayo kubantu ndicela luxolo ndifike thanda
wenziwe indoda ngoba uyindoda ke ngoku kufuneka uqwalasele ubudoda bakho akuthiwanga nje ukuthi ye uyindoda indoda iyabazi imizeko kwayo nendawo efanele kufanele wena ke ngoku imali usiveleke hayi utata zonke izinto uzazi ukwazi uba khona emthandeni aba kakhulu ubazi nabantwana besikolo ubudoda ke mtshana kunzima kakhulu zininzi into ezisibethayo kuba ke sendihleli apha kodwa ke ndizawuthi phezu kwaloo nto wena uzozimisela esikolweni bheke phambili uke wawukhulula unyuka apho uyofika phaa kumenzini zakunika ithokazi uyozifikela wena iinyawo zakho ndisenzela uba uzube yindoda ke ndinika indoda ke landela impahla ndiba sikunika into yoba uzuthi awuyazi ungayazi loo nto nokuthi siyakuhlala esipotini uyabhalelwa indoda alishonelanga ngekho enzeni andifuni uyakakhulu ke ndibambezele mtshana uzimisele ke mntana odadethu ndingabuhlungu xa ndingazenye into ngoba usibari uphelele kuwo mntaneni nesikolo ziyaza yona nto iyawukusincede ixesha elikhona funa ukuyofunda apha kodata bafike sesiphakathi akukho urhalu luphosilile singaniva libe ngapha Budlelwane nafuni thetha ngoba odata sebekunamsini sebekuyona ake ngaske la mazwi uwanikwe angangeni ngapi athemka nomoya kuvane notata ifemeli yakho yonke kuvane kwangoku ifemeli ezikhoyo kunzima yachithakala ukwazi uba nezinto zayo utata banyanisile aba bathi funda xa ufundile into angizuya ngiyayidla ukuthi usimata uthi kwala uye lonyana bakhe uthi kusasa xa sesinqondile kwala yokuthatha Ngicela abafana baseqhiba tonke bezabo bayobadinga. Utata bathethile ndenake ndingalibala nama emva kwethu uyithinga ubuza lokuthana
Amadoda amaninzi sisokola singavani nje balibali babekuphela nxa uhoye into enkulu asoze ulibale nayo so ke nasenza ungayibhayi long stage bona negengeni ndanda bhayi long stage utamkoloni neneyandinandi ndothola kwengi ngeyigankatha ngelito Nika imbeko kuni nasi isizathu esibama ndiqale ndinike imbeko kuni ukuba ndikhulela kulo mama ndimamela ndikhulela kulo mama ndikhuliswa ngutamkhulu nomakhulu utamkhulu wayengaphonsi kodwa abantu bokuhlala bamkela fundi igezi awufapho kwafapha bangcwaba umakhulu wamamangcwaba ba ezinto zisenzeka njengokuba ndandinento endandiyiqhelile ngabo ukuba bendityisele ukutya kwasemapesheni izolo oku aba bantu basekuhlaleni bendingcwabele inkosikazi uyabona ke emntweni soloko uzigcina uzibhala edolweni izinto umntu akwenzela so sozobili bantu balapha yabona ke kwezi ndawo ndiphangela kuzo ayaziwe le ndawo kwazwa ingqa phaa kulaa ndawo ndiphangela kuyo ngazoba kuselokishini nabantu baselokishini ndithi yi-rural suburb ndizidla ngoba yilale netha kweSouth Africa ndibuye ke ndize kule ndawo ndifuna Budlelwane eli gama lithi Budlelwane igama abantwana bambane ngomzukulwane linye eli gama sijikajike wona la magama nonina walo mntana igama lokuqala lale nto uAsanda Maxesi igama lakhe lesibili uAyonge igama lakhe eli abizwa ubudlelwane babakhoma nabantu basekuhlaleni ubudlelwane kunye nodadewabo sathi ke ngosawufona umzukulwane sathi thini sinoyolo kule ndawo sihleli umzukulwane wam ngubanoyolo abantu basemakhumeni banoyolo abantu basekuhlaleni kuba apha ndizama ukukhulisa abantwana bazayihlonipha ilali yabo bayilwele bayikhusele ubuthandazo buqala ekuhlonipheni abendlu yakho xa andirhaleli ke mna into yoba apha kule ndlu yasemakhumeni kule ndlu yasemampehleni kule ndlu yasemangxamiseni kule ndlu yasemampingeni kuphume isidlweni andirhaleli kuphume isidlweni yabona le nto ndiyenze ngabom le nto ijonge apha ndiyenze ngabom le nto le nto emva kweentsuku ezintathu izawuxhonywa kwihlabathi nabani ofuna uyijonga ayicofe ayijonge
izaba kule nto kuthiwa YouTube. uYouTube ke ngunaphakade bufuna ukwazi ngozuma ucofa igama elithi zuma uvele pha bufuna ukwazi ngobudlelwane uzawucofa ubudlelwane avele pha le mini ke ndiyenze into kokuba xa elibele xa zilityelwe ezinto besizithetha apha noba uyintoni noba uyintoni ndithi mntanam cofa ubudlelwane kuYouTube uzawubona yonke le nto besiyenza iyavela namhlanje ke bhuti awuyondoda namhlanje uyayazi uba phaa kule ndlu nalapha sithi xa sibiza umntu oyindodana sithi oyindoda ukuhambo lobudoda phaa esikolweni xa upase u-10 ufumana isitiki sobomi apha ufumana isitiko songena ebudoda imisebenzi ezawuthi uyinto abatata bathetha bazamane bekukhumbuza funeka uzenzela abahlobo mntanam apha ebomini ndizawuphinda amazwi ootata ebebethethe apha ngenye indlela uyabona apha ebomini iintanga zakho akufuneki zikoqithe nanzi into endivuyisayo besivele soba besike sathetha sobabini ngedate ukwalungu wathi hayi tata sithetha ngale date ndagoba ndakunika ndayiva indlela ositrongo ngayo apha entabeni uba uyinkosi yalaa ntaba utsibile kwintaba funeka ke mntanam utsibe kwinto yonke ndibona laa tata unento ezityheli uhleli kwelaa cala umjonge laa tata singumzi omnye wakwashasha ngumaya ngoku siqala ukuphangela sifike kukho amadoda amadala afundileyo sathi sizawogqitha ngoku mandiphinde ndikhankanye nje igama uzawulazi lo tata igama norodlof uzawulazi uphuma kwethu esikolweni besinento besiyicaphukela xa kukhonjwa amakhaya wethu akhonjwe ngakulobani ulinda dube xa kukhonjwa ikhaya lakhe bekuthiwa xa kukhonjwa kulo Linda Dube kuthiwa ngakulobani xa kukhonjwa kulo khaya amakhohliso kuthiwe xa ufuna kulo khaya amakhaya amakhohliso ngakulobani nalapha kumemnqe emanzana bethiwa ngakulobani sathatha isifungo soba izawuguquka uzawuthi xa kukhonjwa kwam kuthiwe uyabona xa uya mandenze umzekelo uyabona xa uya ubumpinga uhlala apha elalini uyabona xa uya ngakwampinga ugqitha ngakulaa mzi mkhulu uneetiles uneemercedes benz nimamele xa uya kwabani funeka ugqitha ngakulaa mzi uneetrakhi uneegusha ezinintsi uneenkomo ezintle ndake ndawugqitha amadoda alapha ngodidi lweenkomo kufuneka mntanam usebenzele ukogqitha nomalume wakho mandibulele ke ngokubani ndibulele manqamisa umnqamisa uthetha into entle apha ebendithethile wangathi ebendifile ndithe kulo mntana kufuneka esawunxiba ahambe aye kulonina utheni ndisithi makaye kulonina nje ndifuna ujika ndithi eli gama lakhe lokuqala ndithi ngu-Asanda uqalwa yintsimbi emhlophe intsimbi emhlophe ayiphelelanga ikulonina lingekho nengalo mntana ahambe aye kulonina khulu aye kulonina lo mntana funeka ahambe abheke emampingeni lo mntana funeka ahambe abheke emampehleni onke la magazi aqubuka lapha egazini lakhe apha eqala kwakhe uphahlwe ngumzala wakhe afunekanga nto kaloba funeka ube nenimba uba ke wawumzusa emampesheni ube nenimba uba ke wawumzusa emanqamiseni ube nenimba uba ke wawumzusa emampesheni loo misi uba ke yawa ukhona uyindodana awuba nathamsanqa ezipiki uthethwa ngazo umntu unesihlwele sakhe ekuthi xa kungalungi siziguqule esasihlwele sibe ngumoya omdaka kuba umntu akazihoya ke ezaa nto ulukumama kho engasekho enezinto ekhaleni
luko lusithele abantu yonke into besiyenza abasizana ukuba ube ngumuntu umamakho ke uneculo lakhe phaa enkonzweni neculo lakhe phaa enkonzweni yaseAfrika le nkonzo sayithatha kukhokho umangqabano wayinika unomefana wayinika unina didibene naye esenkonzweni yeAfrika iyakho kunika laa nkonzo ndiyixelele ke inkonzo into yokokuba mna apha ekhaya inkonzo ndifuna kulilwa ndifuna kuhlekwa umfundisi wakho mntakamntana ulapha usawufumana ithuba ke mntanam afuna ukuhamba enkonzo abathembu bayigqibile inkonzo yokuqala abathembu bakugadi wanikwa uphehlelelo lwasemakhumeni utatomncinci wakho lo ungudanisile ukuphehlelele phamba zemka izono zasehlabathini ngokwalapha esiXhoseni izolo okanye izolo elinye ulufumene ubhabhatizesho lesiXhosa akukho nto sikhalayo thina futhi olu bhabhatizesho belisenziwa ngumntu esimkhombi lapha emakhumeni uba makabe ngumkhokheli wethu kuba utata wam wayekonkangela utatomkhulu unese uyise walandela wanyathelwa likhulu ngabom ephantsi kwetrakta lambulala ngenxa yenkinga yile nto usoloko umbona laa mfo ngowalapha ekhaya sithi ke mntanam hamba ke ngofumana inguquko le nguquko ungayitoliki rongo ingabi yonguquko ezawukwenza into yoba ungawenzi amasiko nezithethe kuba uqala okwenyama ugqibele okomoya azichithachithani ke ziyahambelana uzawuba kwaliphalaphala ke mntanam bangabi inkozo phambi kwifuna kuba uzawuba ngumntu ongathi emntwini umntu ufana notywala besiXhosa utywala besiXhosa ukuthi ze kube kuphelele kubekho inkoduso yangaphantsi kubekho inkoduso yangaphezulu le nto utatomncinci beyikhokhela ibiyinkoduso ushota ke ngoku inkoduso yangaphezulu aba bantu babona besenza koko kungqolileyo apha le nkoduso yangaphantsi kubo ibifakwe imuntu ifakwe ingalungile yile nto abanye babona bephethe imela bebetha abantu bedelela abantu abadala babenze abantu ungayenzi ke ngoku wena loo uba uyenzi uyawutyiwa zibhele ndithi ke ngoku yaneza le ngalo seyikho yasekhona ngokuba uhambe ubheke enkonzweni ngexesha elifanelekileyo kuwa ndizungakuqa ngexesha elifanelekileyo kuwo mandibulele bathembuke lithi uhle oku nekwenziwa ndigadlela ke ukwenzela into yoba enkonzweni mozifuneka kubekho abantu abaguqulayo singanikhuphanga nje senzela uba nifumane niguquke mtshana nikhumbule ndiyayazi abafana balapha ikhona into sibambene ngayo nimamele laa nto sibambene ngayo mhlawumbi abantu ebebeniqeqesha ngaphambili khange banifundise kayo uyambona lo tata uyambona laa tata lo nemaski uyambona ubhuti okuthiwa nguzankwenkwe uyambona umlokothi lo uyambona umboftina ngabantu aba abazongcibi kum ingcibi ayingomntu kusikileyo kuphela ingcibi ngumntu okunike ubudoda ngethamsanqa lokokuba mna ndiye ndaya esikolweni utata wandolusa kwangoko ndangena kwabatata ndiyontanga yabo kodwa bandifundisa umthetho nentlonipho intlonipho kukuba ubhutisoli ubhuti mlokothi naba ndibakhankanyileyo xa bethethile bangothixo bam basesidodini usolomzirhenqe unguthixo wam wasesidodini yabona uzankwenko khubukele bekwagezela unguthixo wam wasesidodini ayikho idemokhrasi esidodini idemokhrasi ayikho esidodini awuthi indoda endala ibithetha nawe ube uthetha indoda endala ayithi ithetha nje uba
Okugqibela mandifuni apha esidodeni indoda endala ayithi uthetha ube uthixo wakho esidodeni indoda endala le ndoda yalekela bani ubani umntu ogqibela ukuluka apha elalini nyamazi nesina kodwa inyaniso yethi umuntu oqale wafikwa ngomkhonto kunawe thixo wakho ndibulela kakhulu ucama khona asesendisebenza nabantakwethu ingathi sikugqiba ngoku into besiyicela ukuthi uba sibona kufanelekile umntana athatyathwe plan kuba kaloku into yomgidi ayiyoyama siyabuya ke ngoku nikho sicela ke ngoku umntana aphume simeni apha phandle sibe secalkweni nitsho into yokokuba umgidi siwuqhubane sisonke thina sibe lapha emva kwenu mina nibe phambili besicela ngolo hlobo kuba abathembi babona ngizosemakhumeni nje basithi umntakwethu umkhulu wami kukho nomama apha abacelayo abacela ukuthetha nomntana kodwa ndize baningi ithuba itabe kuthina uphume imvundela phaya umama banepresident bazuyala so ngexesha ndinqawu wethu umcimbi sizabe nabo phaa sibanikela ithuba kwenza xa sifuna uthetha saze manje yonqanda iqala silinena sifuna uthetha sizovala okay hayi ke nkosi ke ndibele ukuthi imizi ayifani sinomzi ayifani emakhumeni ndibele nto imizi ayifani andirhaleli into yenza apha emakhumeni yantsho kodwa laa ndoda ngumzala wam ndithathele inelayisensi yokungcedi laa ndoda maye khandithethe ngobusoka andifuni uthi paha imali endiyisebenzisileyo kulaa ndoda inoba ndandiyibona inoba ingaphi kodwa kule ndithele ndiyichaze mzala ndizawuyongeza laa mali mzala ibe ndiyinikayo nge-500 kusoka ukuze singaphakama ke siya
Ini na sukari nila. Mzito. Msibe mnyeji. 1 minute. 1 minute. 1 minute. Aba mkhithiweni kodwa hayi ngowa ungabudlelwane wena Budlelwane. oh mnyama kana anza ukuthi asime sitha Umgidi lo. Imigidi ayifani. Akasemkhumkhuma manje. Mwana Mbathani. Na kuma mkhuma ufuna inkosikazi nansi ayintombi yasemkhumeni. Hayi imigidi ayifani. Indimi nabantwana sithathe isigqibo soba masenze izinto ezintathu. Lo mntana namhlanje lusuku lakhe lozalwa. Ikwlisuku lakhe lozalwa. Iphinde ibili isuku lakhe lomgidi. Savana nabantwana ndoba lusuku olukwiveki yeChristmas. Sifuna ube zizinto ezintathu. I-birthday, hayi, umgidi, emva umgidi odibene ne-birthday, odibene ne-Christmas. Senze ezo zinto ke ngoku. Umgidi ke besiqalelwa into ba celebration. Ukuvuyela isiko kuba seligqibile nomntana ebuye ephila. Abantwana ke bathe ngokwamabhongo kanina, unina wayethe urhalela into kokuba apha esangweni sifune la truck yebhiya umuntu azikhelele ngokwakhe. Savana nabantwana into ba sawube sibulala abantu abanye mabangazikheleli. Abantu mabangazikheleli babakhelele. Siyanqwena ke into ba abantu abazawuphatha le ndawo inotywala isandla bangasibambi. Izamambathana singavule ebhayini, singakhole ebhayini. Singakhulu abantu basele. hayi makuselu Uyasela wena? Tati uyabizwa. Hayi ke besithi masanse lonto abantu mabavume ukufota. Niqalele abantwana bena abafundileyo nabakwezinye indawo bawubukele lo mgidi ku YouTube. Inkosi. Akho live. Ngena after ngakhululeka kuma. Bafumane otaka. After
after ndigqibile wenza ndanika ninantsi ilink ndanika ilink ya Ningakhululeka ke bomama. Ningakhululeka. Uyakhuluma umzali ubuhlungu uncelisa ungayizali ingane nengane idinga uthando nje lomzali fikelwa inyembezi yazi mangibhala le ncwadi mama ngicela injabulo inyembezi izwela phansi noma ngangenamali akaze nalala ngajile ngangiwa ngivuka nana ngikaze nalala ndambili ngifika ngakho konke ukuthi ngizizwe ngiphephile akuzange kwenelise ngoba wagcina ngishiyile